Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 5 de Danger Romance. Cylon tiene el corazón roto, pasados en el libro. Tan pronto como Kang fingió seguirlo, Cylon también trató de huir lo más rápido que pudo, porque en ese momento su corazón necesitaba descansar. A pesar de que le dijo que regresaría pronto, pasaron los minutos y aún no aparecía. Kang miró de un lado a otro hasta que alguien lo empujó ligeramente por detrás y supo que era Cylon. Kang sonrió y giró la cabeza, pero se quedó atónito por un momento cuando vio a la persona parada detrás de él. Luego le sonrió de nuevo. Pinfa, ¿a quién estás buscando? ¿Ya terminaste de recorrer la escuela? Kang no respondió, pero le hizo una pregunta. Mm, ¿Entonces saldremos a dar un paseo? Bueno, Kang caminó al lado de Pinfa, dejando atrás del ruido y la alegría, dejando atrás incluso a la persona que le compraba agua. Justo ahora te escuché cantar eso también. Mientras caminaban juntos, Pinfa rompió el silencio. En realidad, Kang se sobresaltó un poco porque pensó que cuando llegó Pinfa estaba buscando asilo. Realmente no sabía que cantabas tan bien. No sabes qué es porque no te importo. Dicho esto, deberías poder aprobar el examen de ingreso al Departamento de Comunicación. Pinfa esquivó las quejas para que podamos ir juntos a la misma universidad. Nos conocemos desde que éramos niños. ¿No te aburres? ¿Cómo puedes ser aburrido? Es tan bueno, podemos seguir siendo los mejores amigos. Al igual que mi madre y tu madre han sido amigas desde antes de que naciéramos. Pinfa miró los imponentes edificios de la escuela y las facultades que habían soportado el sol y el viento durante décadas, recordando lo que le habían dicho sus padres y dijo con una sonrisa Sabías, mi padre y mi madre también se graduaron de esta universidad. Mm. Se conocieron aquí y se hicieron amigos. Eventualmente se enamoraron y se casaron. No es diferente a nosotros dos. ¿Qué quieres decir? Es como si los dos nos hiciéramos amigos, luego al final, cuando, si me aceptan en esta universidad, ¿quieres ser mi novia? Esta simple y comprensible declaración no solo fue escuchada por Pinfa, sino que había otra persona parada en un pequeño tocón de árbol no muy lejos de su vista, sosteniendo dos vasos de agua en la mano, escuchando muy claramente toda su conversación. Después de comprar agua, Cylon siempre buscaba a Kang, porque sus manos no estaban libres. No había forma de llamar y preguntar dónde estaba. En ese momento salió de la multitud con la intención de encontrar un espacio para poner dos vasos de agua para llamar a Kang, pero inesperadamente escuchó una oración que lo hizo sentir como una alma perdida, inmóvil. Las esbeltas muñecas temblaban levemente cuando sostenía un vaso de agua. Y ambas piernas se aflojaron temporalmente, casi inestables. A Cylon le costó un esfuerzo irse. No quería escuchar la respuesta de Pinfa. Lo hacía sentir como un frágil pedazo de vidrio que no podía romperse en cualquier momento, porque después de todo, la respuesta que estaba a punto de decir, ochenta y nueve partes, era así. ¿Qué te parece si nosotros, lo siento, Kang? Antes de que Kang tuviera tiempo de repetir la pregunta, Pinfa interrumpió apresuradamente. Miró directamente a la persona que tenía frente a ella sin evitarlo, porque durante mucho tiempo la había considerado solo como un amigo, y no quería decir cosas que hicieran que la otra persona se sintiera decepcionada. Solo te veo como un amigo, pero si todavía no te gusta a nadie, entonces creo... Me gusta Silo.